betur verið. Hvað nektamindir? Ég á enga nektamindir að lengur. Einmitt. Hvað trúir mér ekki? Ég fekk eitthvað vírus í tölvuna og fór með henni í vekjar. Ég leist drauga harðardiskinn og alla myndir þurrkuðist út. Hvert var sem er tölvuna þína? Hey. Æ! Hvað er það sem stað maður? Hvað er eina að þér? Hvað, sást ekki myndina hennar? Svo, heldur að þú megi bara vel ekki fávita af þeim sem nektarmyndað henni? Hvað, taktum fokki djókið? Enga nektarmyndir ef á netinu finnir þú auglýst eftir þeim. Auglýst eftir mig? Ég auglýst ekkert eftir henni. Lera, þú sagðist að bæta mér í safnið þitt! Það var ég sem setti auglýsinguna. Hvernig átti ég að vita að væri til myndir og eitthvað myndi setja þér á netið? Þú varst bara eitthvað svo góð með þig og talaðir að það væri bara eitthvað druslu sem tækju nektarmyndir af sér. Og það er eftir að skamma sín. Fuck that! Ég neita fokki skammast mín. Þetta er eitthvað tregt, Abby. Þetta snýst ekki að skammast þín fyrir að vera nakin. Þetta snýst bara að maður fara sjálfur að velja hverju maður treystir fyrir því. Heldur að þeirra segja mér það? Alls er stál myndar maður. En ég er hættur. Þú ert ekki þess verið að berjast fyrir, Korsó. Veitu, ert þú ekki druslan sem þau voru að berjast út af? Þú segir druslu svo það sé eitthvað slæmt. Nú er sýningin búin, krakkar. Ylva, viltu tala þessu við mig? Einna... Fyrirgefðu þetta með swapslots. Ég kíkja alltaf á til að tjekka hvort að myndina á mér séu komnar aftur í umferð. Þá datt mér í huga að sýna þeirra getur hver sem er lent í þessu. Líka þú. Þess vegna setti ég inn auglýsinguna um myndir af þér. Ég hafði bara ekki hugmynd um að þetta færi svona. Það kæmi í alvöru mynd. Ef þú vilt, þá get ég komið með þér til löggunar ef þú vilt kæra. Ég veit hvernig það er. Takk, Dabbi. Tilbúin. Hvað leggja fram játningu? Hvað ertu að gera? Þú ert fórnarlambið. Það var brotið gegn þér. Og ég braut gegn Andra. Ég meina, það er alltaf rangt. Sama hver gerir það eða hver verður fyrir því. Ok, vinkona. Þú ræður.
Ívar Georgsson. Já. Heyrðu, þú þarft að koma með mér niður á lögreglustöð. Þetta var þar ólöglega dreifingu á nektarmyndum. Hæ. Hæ. Þarna, ég þarf að beða þig greiða. Hæ, hæ. Í dag lokum við að taka smá real talk. Ég er með gest hjá mér, Ylfu. Þú varst þér í stafrænu kynferðisofbeldi nýlega. Hvað er það? Það er að dreifa nektarmyndum af einhverjum án leyfis eða hóta því. Og að stundum líka að kalla hrelliklám. Er þið ekki basic bara? Ekki vera fáviti? Ef einhver treysti fyrir myndum, vertu þá traustsins virði? En Ylfa, þú dreifir líka myndum sjálf. Einhver setti nektarmynda mér á Swapslöts og ég hélt að fyrirhandi kærasta minn hefði gert það. Og það er engin afsökun en ég vildi hafna mín og þannig að ég setti nektarmynd af honum á netið áður en ég fattaði að hann var saklaus. Og það var bara ógeðslegt og hafði mjög vond áhrif á okkur bæði. Ég hef líka fengið hótun að myndum að mér eru dreift. Það var allt of margir lent í þessu. Þess vegna erum við Ylfa með hugmynd. Eyðileggjum Swapslöts. Drekkjum henni í allskins myndum. Já, þannig að næst þessi fávitar sem nota þessa síðu opnana, þá sjá þeir ekki nektarmyndir, heldur myndir af... Gæludýrunum þínum, bökuðum baunum, sveittum skóm. Málningu að þorna. Naflakviski. Eða bara hverju sem er. Eyðileggjum þetta drast. Ef við erum nógu mörg, þá getum við það. Ekki vera manneskja. Ég pældi ekki því. En gerir þér grein fyrir því núna? Já. Það er erfitt að heyra og erfitt að sjá.